December ni som pariat sang ni som ni pali ni lai ni ania bazar thlir tu te chi bai ule parliament thlasik thut khom nei meka nimin khan lok sabha chuan ramdan pui constitution siam danglam na turin bil putlu ania he bil hi India rama sarkar lai pui le state sarkar in than pui chu hun in anga nei na turania sarkar lai pui ro rel tu BJP le an tho pui ten one nation one election ti an au pui hlen chu atum na ni nimina bil putlu hi vote lain bukania adulama MP jani somruk pakwa in vote an thlaka adulama vote za somkwa pariat atlathunga bil hi simple majority chuan pasania mase dan pui ti danglam turin atling zo lo thungani Congress MP Manikam Tagore chuan vote zali somruk pakhat oma mun thuma thena mun khat mamonia chu vote zathum pasari ani lain sarkar chuan vote jani somruk pakwa chau amua eptulamin vote za somkwa pariat aneni one nation one election rot na chuan 2/3 majority amu phalawani ati Congress MP lar berzing ami sasi tharur point sarkar in MP anga ti chu alang chiang hlea mase pass tur chuan mun thuma thena mun ni vote anga wangin antlin zo lo chiang hle ani atia chu wangin he thila hian sarkar hi en chi reilu tuk lawa tha ti alang chiang hle ati bok hetiang ani ta ka chuan he bil hi joint committee kuta dani le mela he parliamentary committee hi lok sabha member an nei dan anin party tin telna turania BJP chuan MP an nga berawangin committee hi an hruai ba ka member an nga berang nimin chanu khan the constitution 129th amendment bill chu lok sabha hian law minister Arjun Ram Meghwal chuan apuluta eptulamin an do ngal hlea Congress MP Manish Tiwari te Samajwadi Party MP Dharmendra Yadav te Trinamool Congress MP Kalyan Banerjee tele DMK MP TR Balu te chu he bill dawna konga amazing hlap tu te ania Maharashtra Chief Minister Lui Uddhav Thackeray ya kai shwai Shiv Sena le Sharat Pawar kai shwai Nationalist Congress Party te baka party te naw dang te point bill an du lo thu an au puya he bill du lo tu jinga hian Communist Party of India Marxist CPIM le Indian Union Muslim League te po antelani one nation one poll TMO one nation one election TMO asoi bill hi eptu de chuan na satakin an soi sela central state in thante hun sang sang nei lova arwala nei zel to tura ro man na hi India ramdan pui ruanga bul thut soi hing theyani ti hialin an soi sela Samajwadi Party MP Dharmendra Yadav phei chuan he bill hi mi pakhat ro relna dictatorship kong puyani ati hial Trinamool boss le Bengal Chief Minister Mamata Banerjee chuan India ram mi pui ro relna le ram in kai shoina ti der thonga mi malthu nei na kalpui tumna ti in he bill hi alo sei sel to bok ani DMK MP TR Balu chuan India ram puma arwala in than nei chu sen so how tak lutuk ti sain tuna in than pui nei dana po election commission chuan electronic voting machine EVM thar siam nan kumsom panga dana cheng weibel se sing khata seng ji ani ati heti la hian BJP thopui de chuan he bill hi than ti thuan soi clear ter thunga Andhra Pradesh Rural Light Telugu Desam Party te Maharashtra Deputy Chief Minister Eknath Shinde kai shwai Shiv Sena te chuan he bill hian fak hlea TDP shwai tu Lavu Krishna Devarayalu chuan Andhra Pradesh arwala in than pui nei hi kan local pui to a Kanton Fria da Trangina Thadzia kan mua Azang khai na sam khaya Rampuma man ngai chi ni in ka hria ati Union Law Minister Arjun Ram Meghwal chuan in than dan ti danglam chu dan pui ti bor banna ni lo dan hi in than na kalphung siam danglam tura man thei ania he bil hi in than na hau tak ti ziom na turania dan pui ti bor banna ni lo ati one nation one election omjia chu arwala lok sabha le state assembly in than nei tina ni bera hero manna hian central le state in than pui chu arwala nei ni lo po in kum khata nei tur ani dona tuna kan kalpui dana chuan India rampuma arwalin lok sabha in than pui nei ania mase state in thanero chu hun sang sanga nei ani thung thin ani kumin kumtir lam April le June thachung khan lok sabha in than pui nei ania Hemirwal Hill State Pali Andhra Pradesh Arunachal Pradesh Sikkim le Odisha State Assembly in than pui nei ani boka kumin October le November thain kar chung khan India ram state Pathum Maharashtra
Haryana le Jammu and Kashmir te anin thlang le a nikum lamkhan state panga Karnataka Madhya Pradesh Rajasthan le Telangana te chuan assembly in thlan pui nei ani to a nakum kum sang ni le somni panga hian Delhi le Bihar anin thlang le anga nakum kum le sang ni le somni baroka Tamil Nadu le West Bengal te anin thlang le ang hetianga in thlan dan ti dang lam hi thil ol samani lova India dan pui hnoya article sang ti dang lamanga idona wangin dan pui siam that amendment nei nge yanga ya chu mai ba ka chon state le UT tamjok in tha antia anpom angai bokang one nation one election kalpui tur hian India dan pui article somriat pathumna parliament tram chungchang te article somriat pangana president in Lok Sabha the dan tur chungchang te article za som sari panina state legislature te tram chungchang te article za som sari palina state legislature te thia dan chungchang te le article za thum somnga parukna president's rule chungchang te chu ti dang lam vek angai don ani Russia sipai general pakhat chu Nimin Khan Moscow khopuya tha ani Lieutenant General Igor Kirillov Russian nuclear biological and chemical protection troops how to pa chu Moscow Ryazansky Prospect residential block electric scooter bom kam ti pu mangin thani thu Russian official te chuan puanga arwal hiana assistant po athive antibok Kirillov thana na bom ti pu hi thokna hleya helai vela intuk ver enge mozata ti chiat ba ka Kirillov omna bulkong ka pui chu a thlo dar vekani Russia police te chuan helai mun hi mi pui kalpo theilovin an khar khip ngala criminal case an jiak lut ngal bok Kirillov yan tuna na chel mekhi kumsang ni som pasari tang khana chel toa kumin October tha khan Ukraine Russia in chemical weapon amang nia an hria da wangin Britain chon mimala hrek na thupe kan ti chuaka tunkar thotan ni khan Ukraine point an rama chemical weapon manani wangin thu boyan siam sak ve bok ani Ukraine chon kumsumnga palia upa Kirillov fi an intelligence te thani thuan puanga thu boyan siam saktu loka Ukraine intelligence ten Moscow khopui nge ya Russia sipai general poimo tak an thathian Ukraine rama indona boruak atitang sot nge yang Nimin Khan Iran Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei chuan Israel chu khobela tanga noi boturani atia Syria President chuani wangin Iran pui Israel beitu te chuan tlom pha don lo ti asaibok Khamenei hian Iran rampuma TV ati chuaturin Nimin Khan thu asoya Syria mathilom dana tangte Zionist regime le America te nungron na wang le tu te ne mon lo tran puina wangin Israel do na hi to mai turin an ring sualang ati Country thewang in December ni riat khan Syria President Bashar al-Assad chu Syria matangin chua ania Iran in Israel dauna konga an man tangkai Hezbollah le Hamas teral thuam le tanpuina dang an pek na Syria chu amang thairi lawangai ania chu mai ba ka chuan ni kum October tha Hamas ten Israel an bewanga Israel phubala na kal zela Hamas le Hezbollah te chu na sataka chut chau an ni to ani Khamenei John Assad pai thla ka ne wangin Iran chu chaklo phalo atia Zionist regime te hian Syria mangin Hezbollah te hi hualbet thein anin ngaya noi bo theidon in anin hreboka ma se noi bo jok tur chu Israel hi ani atibok Nimin Khan Pacific tuifin riata ram pakhat Vanuatu a chuan magnitude 7.39 li ranginga Vanuatu hi thlerkar sang somriat vel zet ania lirhing hian thila ti chena sa hle Helin hinga wang US Embassy te British High Commission te French Embassy te le New Zealand High Commission building te po achia US chon an embassy building chia wang hian Vanuatu an embassy chu thule omma tan kharani ti an puanga staff te ro him takin thiar chu an ni anti lirhing hian Vanuatu khopui berport villa in na ti chena sa hle chungin mi pakhat chen nun na chana US Embassy hi chhong thumania an hnuai ber chu chimin achunglam chhong hni ro chim thlama se alading ni in Vanuatu President Michael Thompson chuan a soi bazari lo thira wangin kan lo me